Iepa lagunok ongi etorri Lastertxapelen kanale eta gaurkoan beste abentura bataila bat jokatzera gatoz. Kasu honetan gure aralierekin joango gara eta ikusiko dugu zer tokatzen zaigun aurrera. A ber, kaosaren kontra bi armada. Bueno, manpa ikusita uste dut hemen jarri algarela hauei erasotu egin ahal izateko. Eta peatuko gara betiko moduan ahal dugun eta hobekien eginda. Gure armada nahiko potentea dela esan daiteke, baina hemen oso unitate botetsuak dituzte. Baina, bueno, saiatu beharko gara agian ere fronte hau babesten, adibidez hemendik eraso nahi badigute. Baina, bueno. Silence, my sisters! We work covertly. As Isha looks from upon high, so shall we look down on these mortal puppets by taking the higher ground. Then we shall slay them all bar one. I will look in the eye of the last surviving foe, and he will not bear falsehood. He will tell me how to lift the curse on Avalon's star. Now, away, my host. Begin the toil. Vale. Alariel the Everqueen. I shall. Horra eta azkar gainera. Lothern Sea Guard! Awaiting orders. Handmaiden of the Everqueen! Archers! For all one! Vale, a ver. Ready! Maintaining order. Dawn's hope. As you say! Voy a correr. Dragon Princes! Asa, move! We advance! Juan Orrantza. Jose Focus Horra. Lacoy! Izilmar. Attack! My power is yours. Isha! Isha, guide me! Karrapatu gaituzte atzetik, bale. Orduan, abantela dugunez. Buah. Yes! Orders received! Horra. Of Avalon! For Avalon! Orduan, a ver, hauek hemen. Alariel the Everqueen. Advancing! Ever onward! Txaron, bera. The greater good! Hauekin ere, horra. Asa, withdraw! Buah. We will obey! It shall be done!
Without fail. Orifar! Zueko nada. Blackroy! Sister of Avalon! Acknowledged! Advance! Eta zuek etorri hona. Roll back! Zuek To order. dragoiaren kontra. Roll back! Asurian guides us! Tyrannok chariots! Horra. Draw back! Senlui! Look high! Look high! Horra. Look high! Draw back! Isha! Lithra! Forward! Order, come! Asso, withdraw! For order! Serving the gods! Juan horra eta zuek horra. For order! Buah. For northern! Blackroy! Draw back! Tyrannok chariots! A ver. Pikutara. Ai. Ba, bueno, lagunok ez du ondo erabili gure armada. Eta oso txarto atara zaigu. Honako hau. A ber, saiatuko gara berriro. Ia zer ateratzen zaigun eta abar. Ba. Ba. Orduan. Zuek hor ere atzean. Jarri. Eta zuek atzerago. Zuek etorri. Zuek ere. Horra. Awaiting orders. Moving out. It will be done! March! Vale. Swordmaster of Horra. Hoeth! Acknowledged! Horra. It will be done! Horra. Eta horra High zuek. priestess.
Orders. To the Ever Queen. Bai, dragoiaren kontra. The skies are Bai. ours. Zuek horra. Zuek joan horra. Zuek Understood. Without fail. For ez erraldoiari. For duty. Following Zuek horra. orders. White Zuek Lions. mugitu. Forward. Swordmaster of Hoeth. Tyrannok chariots. Asa, withdraw. Zaldunak zuek. Without fail. It will be done. Alariel the Ever Queen. Yenui! Lakoy! As you say. Zuek horra. Vale. Alariel the Ever Queen. Touch and wither. Quickly now. It shall Horra. Vale. Zuek horrantxe eta zuek jarraitu hortire egiten. Eta zuek ona. Alariel the Ever Queen. Hear my gifts! serve the king. For order. Zuek horra. Zuek diregin horra. For all Zuek one. Weapons Charon. ready. For battle. Alariel the Ever Queen. Hold back! White Lions. Draw back. Defending order. Send forth. Vale. Draw back. Dragoiaren minazko egin. Attack! Alariel badoa, zuek jarraitu horratire egiten. Zuek ona dragoiari. Oath One needs me! Zuek horra. Alariel the Ever Queen. Light of Avalon. Pull back. Make Oath One proud. Vale, orain horra. Following orders. Zuek ere diregin hor. Lakoy. Zuek Alariel! Zuek diregin horra. Archers. Zuek Handmaiden of the Ever Queen. Avalon! horra eta zuek etorri ona. Our ancestors. Zuek sendatu hemen. My power is yours. Alariel the no. Ever Queen. Eta ere ez derrez, Oath One's call. Zuek horra ona. Zuek etorri ona entza. Asa forward. Moving! Ever onward! With pleasure. Maiden Guard. Moving! Senui! Driving back the dark! Asa! Attack! Guided by light, under her protection. Ever onward! Handmaiden of the Ever Queen. Zuek jarraitu Handmaiden horra. of the Ever Queen. Zuek With me. horra. Ever Queen. Priestess of Isha, under her
protection. We will obey. White lions. Isha! Jarraitu presio egiten, eta zuek aurrera. Alariel the Everqueen. Forward! For Azurian. High Priestess. A ver. Moving out! Azur! Attack! Es que... For Ulthuan! Haiek min asko egiten ari dira. Move. Ulthuan's Queen. Moving! Loyal servant! Handmaiden of the Everqueen! Forward! Buah. Ready! Vale, segundo atera. Nire ere hauek erakustea baliagarria. Zaizkita, egin ez dugu bataia oso ondo planteatu, baina bueno, lagunok hau izan da dena, batzutan ehazten da beste batzutan galdu eta horrengoan gehiago. Agur.